Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Mi ta saluda bo awe meinta den e nòmber poderoso di nos Dios, nos Rei i nos Tata Todopoderoso. Bon bini awe meinta. Awe nos ta na 21 di sèptèmber 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta E Teater Romano di Sagunto. Mi kier a invitá bo pa kuminsá ku un palabra di orashon. O Señor Dios, nos ta bin bo dilanti awe meinta, nos ta yama bo danki, o Señor, pa bo man poderoso ku ta pasa riba nos tur dia, ku ta aliviá nos den nos doló, den nos tristesa i den nos preokupashon i den nos malesanan, o Señor. Tata, danki pa bo man milagroso ku ta hasi milager den nos bida tur dia. Papia ku nos awe meinta, Señor, nos ta roga bo den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Salmo, kapítulo 95, versíkulo unu. Laga nos ban kanta ku goso na Señor, laga nos grita di alegria na e baranka di nos salbashon. E suidat antaño di Sagunto ta wòrdu hañá na e krusada di dos kaminda romano di antaño, kaminda e ruinanan di un fòrti arabe i un teater romano trahá na aña sinkuenta despues di Kristu te ainda ta eksistí. Ora ku Sagunto tabata un kolonia iberiano, el a wòrdu inmortalisá na aña 219 promé ku Kristu debí na su resistensia heroiko na e sitio fuerte di ocho luna poné pa e trupanan di general Aníbal di Kartagio durante e Segundo Guera di Punic. Sinku aña despues, el a bira e suidat romano di Saguntum i tabata un bida espléndido, algu afirmá pa e hopi restunan arkeológiko ku a wòrdu hañá. Su famoso teater romano, un semisírkulo di 90 meter den diameter kobá den banda di un seru, a retené su forma klásiko masha bon. E por akomodá 8000 públiko. Pa kasi tres siglo, e obranan úniko di outornan griego i latin tabata wòrdu presentá den e teater aki, den kasi mayormente pa entretenimentu, den kual krítika, indesensia òf kosnan di bèrgwensa ku personanan oprimí no tabata wòrdu disfrasá. Den e periodo abou di e imperio tabata tin simulashon di entrenimiento akuátiko i kombatenan di gladiadornan ku sensura kristian nunka a prohibí komo indikashon di e poko kristianisashon di Sagunto e tempu ei. For di 1974 Kolegio Adventista Sagunto a wòrdu lokalisá Den e parti pafó di e suidat, na 1985, e Union Spañó di Adventista di Shete Dia i e kolegio di kual mi tabata direktor e tempu ei, kier a tene un festival musikal pa e hóbennan spañó adventista. E ouditorio di e institushon no tabata tin sufisiente kapasidat, asina ku nos a pidi outoridatnan regional pa fia nos E teater romano di Sagunto i nan a hasi esei. Den e lokalidat históriko ei un monumento sin restorashon bieu ku a mantené tur ku kasi 2000 aña di karisma riba su trapinan bieu di piedra kontemplando su boognan i kurvanan i piedranan di as manera den un soño di memoria di e stat romano. E suidadanonan di Sagunto tabata deleitá. Mas ku 1500 hende a topa pa kanta gososo na Señor i glorifiká Su nòmber. Tabata un espektákulo magnífiko den kual Dios tabata presente, kombertiendo e teater romano ei den un santuario. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Salmo, kapítulo 95, versíkulo 1, Laga nos ban kanta ku goso na Señor, laga nos grita di alegria na e baranka di nos salbashon. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, pasobra tin un Dios den shelu, ora ku Hesus bolbe, tur e lugánan di e mundu aki ku un tempu a wòrdu usá pa inmoralidat i degradashon di naturalesa humano lo wòrdu transformá i usá pa adorashon di nos Tata Selestial. Laga nos resa. Nos Tata di amor, abo so meresé tur nos alabansa i adorashon. Nos ta alabá bo i nos ta yama bo danki pa e gran Dios ku bo ta. Pronto, mundu henter lo adorá bo i dobla nan rudia pa bo komo e úniko Dios berdadero. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Mi kier a deseá bo un dia bendishoná. Pronto, Dios lo hasi tur kos bira nobo. Gloria na su nòmber. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.